1909 сыллаахха кулун тутар 15 күнүгэр саха стилинэн кулун туттар Үрбэҕис күнүгэр Үһүс Байаҕантай нэһилиэгиттэн 315 куоластыыр бырааптаах киһиттэн 179 киһи кыттыылаах уопсай мунньаҕа буолбут. Ол мунньахха Мэҥэ Алдан ууһа Үһүс Байаҕантайтан арахсан бэйэтэ туспа нэһилиэк буоларга туруорсуутун дьүүллэспиттэр. Мунньаҕы мэҥэлэр туруорсууларынан итэҕэллээх киһи Евсей Аммосов көмүскээбит. Мунньах Мэҥэ Алдан ууһа саҥа нэһилиэк буоларын утарбатаҕа уонна саҥа нэһилиэк тэриллэрин көҥүллүүргэ быһаарбыта. Саҥа нэһилиэк тэринэр Мэҥэ Алдан ууһугар 205 киһи, ол иһиттэн 102 үлэлиир киһи киирэллэр этэ. Нэһилиэк мунньаҕын уурааҕа уонна Мэҥэ Алдан ууһун туруорсуута онон-манан эргийэн 1909 сыл от ыйын 18 күнүгэр саҥа стилинэн от ыйын 31 күнүгэр Саха уобаланааҕы управление мунньаҕар дьүүллэһэллэр. Дьыала барыта сокуоннайынан уонна сөптөөҕүн ааҕыллан, Үһүс Байаҕантай нэһилиэгиттэн Мэҥэ Алдан ууһун араарар бэйэтэ туспут Мэҥэ Алдан нэһилиэгин тэрийэргэ диэн уураах ылыллыбыта. Бу уураахха Саха уобалаһын губернатора Иван Иванович Крав 1909 сыл балаҕан ыйын бастакы күнүгэр, билиҥҥи сиринэн балаҕан ыйын 14 күнүгэр илии баттаан сокуоннай күүһүгэр киллэрбитэ. Ити бириэмэттэн ыла Мэҥэ Алдан нэһилиэгэ тэриллибитинэн ааҕыллар. 1909 1912 сылларга нэһилиэк ыстаарыһынан Неустроев Ипатий Иосифович чаччыынынан Колодинскай Василий Тимофеевич үлэлээбиттэр. Уопсастыба итэҕэллээх киһитинэн Колодинскай Алексей Федорович буолбут. Маны биһиги Николаев Николай Степанович Мэҥэ Алдан диэн кинигэтиттэн ыллыбыт.